Dagidam de selebrasyon ti may ka 128th Independence Day ti Pagilian ken World Day Against Child Labor. Nakikaysa ti Department of Labor and Employment AMRA bamaen ti panakaited ti Livelihood Project. Iti sidong ti Dole Integrated Livelihood Program agbalor ti 298,401 pesos tinaited nga egg layering project kadagiti 8 anaganak dagiti nabigbig at child laborer. Maysa ditoyen ti 53 tawen na animarites manipod bulbula lalikwan baay. Panagbarkis ken panagtalon ti pagsapulanda iti asawa na. 7 kadagiti anak da ti madamang agbasbasa ken saan amaliklikan apati ti grade 10 ken 12 nga anak da ket sumurot kadakwada iti panagtalon. No mapanak namin mangged ti gapas ma'am no tiempo ti panaggagas. May da sumursurot kanyak ma'am. Nagiti anak ko ta kumun kontratak namin ti talon ma'am. So nga may da sumursurot kanyak. Nung da yung panaggapas da nga makapekta ay panagtalon da panagtulong lang nga makapektar ti panagbasa. No maminsan naman ta bumabadya grades da ma'am. Bumabada giti grado da ma'am. At dapat tayo nga absent da. Ada no dadto mamam ta ura ibaong ko idapan agbasa no makasalaw dati agpateged mapandamot sumurot manggedon ma'am. Apaya? Ke marinada ngamin kirita pibiyag ma'am ta narigat matada nga panagber nita agtaltalon lang matada nga pagtegedan ma'am. 40 heads a chicken layer, may sa a cage set ken 2 a kabanti feeds tinaited kadagiti benepisyaryo. Addan kapadasan damarites iti panagtaraken ti manok ken dakel unay daytoy atulong anaited kadakwada. Isun ada ti pagbisyan dan ma'am tano kuan isu ti panda pakanen sumangkot da kasday ma'am ta adayo mo gasit dayan mi daytoy pagarason nga pagyan. Imbes nga talon da isu ra tayo. Yes, Kasi nang nagpilit dan karato ka masak ore nga mo bad bantayan na. Haan ata isungarti ibagak ipakawat kunto kanya da ma'am nga isungarti ingko ti dole tapno handa nga mapanagtarabakon ma'am ta daytoy latta ti aywanan dan ta integ nga ti dole nga para kanyada daytoy. Agyamyaman kami ti dole ma'am ta naala toy daytoy ko dakkel nga suporta kanyami aglalo kadagiti anak ko agbabasa. Ikarik amam nga talaga nga aywanak daytoy kin paadbuk ma'am ta no adan to mapag no agitlog dan to ma'am nay kaslamot adan nya leads ko nga paadbuk to pe daytoy tapno umadado to pay tapno adan to usarin dan og college dan. Gagem ti aktibidad ang maibabati bilang ti child laborer iti probinsya. Kasi amo tayo mati karigat ti biyak dayta ti may isa nga rason no apay nga ada iti child labor. Dagiti anak tayo kumbaga may ramraman dan nga agtrabaho agsapol para iti kasapulan ti pamilya. Iso dato ti may isa nga panang preventar iti existence ti child labor dito ayan tayo probinsya tayo ti Abra. As much as possible eliminate tayo kuma iti child labor dito lugar tayo. Mamonitor dagiti naited a livelihood project kalaksidan ti egg layering project na iyawat ti Cheke iti talo nga asosasyon para ti farm mechanization and rental services ken egg layering production. Jessica Boreta, Balitang Solid North.